Nde musadzati sitidanene, kuchipatala ndi kumalo kumene anthu amakachira kunthenda zosiyanasiyana, makamaka zakuthupi. Kotero munthu ukapita kuchipatala nkupeza munthu wina wavekedwa chikaka mu mkono, sumadzidzimuka ifo, umadziwa zoti munthu uyu ndiye kuti anabwera ndi nthenda yakuvulala mkono. Mukadzapeza munthu wina mwina angobwebwetuka zina zake zosamveka bwino, ndiye kuti amene wabwera udzachira ku matenda amisala. Choncho mukadzapeza wa malungo, ndiye kuti amene wabwera ndi vuto la malungo. Nthawi zinanso kumalo opemphera kumakhala chimodzimodzi ngati kuchipatala, chabe kuti kusiyana kwake, kumalo kopempherera ndi kumene anthu amakachira ku nthenda zosiyanasiyana, makamaka za kuuzimu. Ndiye mukadzakumana ndi munthu kumene kuchako ali ndi mavuto amabodza, wamiseche kaya wakuba, ndiye kuti inuyo musadzidzimuke ya, ndiye kuti ameneyo wabwera kudzachira ku mavuto ameneyo. Mukadzakumana ndi munthu kumene kuchako kaya ndi wachimasomaso, inu musadzadabwe kuti wachimasomaso akupezeka bwanji kumalo opemphera, ndiye kuti iyeyo wapita kuti akachire ku nthenda ya chimasomaso. Chimodzimodzi kaya muli kumzikiti, kaya muli kutchalichi, kudzapezeka kumene kuchako foni yanu yasowa kaya yabedwa, inu musadzadzidzimuke kuti foni yanga isowa bwanji kumalo opempherera, ndiye kuti foni yanuyo yachitika tsoka, yakumana ndi patient amene ali m'process yochira ku matenda a umbava. Ndiye si wina aliyense amene amapezeka kutchalichi kaya ndi kumzikiti kaya kumalo opempherera ndiye kuti ndi woyera. Chimodzimodzi inuyo mukadzakumana ndi partner wanu kumalo opempherera, inuyo musadzazitenge kuti mwakumana ndi ngelo, akhoza kukapezeka ndi mavuto oti inunso mukadzidzimuka, ndiye kuti mwakumana ndi patient amene anali process yochira ku mavuto amenewo. Ndiye musadzati sitidanene, kuchipatala ndi kumalo kumene anthu amakachira ku nthenda zakuthupi, kumalo opempherera ndi kumalo kumene anthu amakapeza machiritso ku nthenda zakuuzimu.